Setelah atraksi naik tangga golok atau parang 7 tingkat yang merupakan atraksi ketujuh, nanti di terakhir ada atraksi dengan menggunakan bor listrik. Ya, inilah dia tangga golok 7 tingkat. Hadirin yang berbahagia dapat melihat langsung bahwa golok ini asli semuanya. Dilakukan oleh Saudara Denny dari Kabupaten Sanggau yang baru tadi malam mengikuti arahan dari Sang Panglima dan sudah bisa melakukan atraksi ini.